5 pequeños yaks hicieron gruñido, gruñido. En la montaña de enfrente, su lana era gruesa, cálida y limpia, pisoteando la nieve con los pies pesados. Gruñido, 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 negaron con la cabeza. Colinas resonantes donde se extiende el viento frío, masticaban hierba verde y heno helado, gruñendo alegremente todo el camino. Un yak resbaló, pero se rió a carcajadas. Gruñó de vuelta a la multitud juguetona. Gruñido, cada sonido, ecos rebotando por todas partes. Subieron alto donde vuelan las águilas. Los gruñidos salieron rodando por el cielo. 5 pequeños yaks, fuertes y resistentes, gruñendo orgulloso, eso es más que suficiente.